Максим Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет медицинскэй институтун специалистара анал программа иитинэн аныгы медицинскэй роботы Саха сиригэр тарҕатарга дьулуһаллар. Бу туһунан сиһилии биһиги корреспондеммыт Александр Колмогоров кэпсиир. Саха Республикатыгар медицинскэй роботы суһал көмөҕө аан бастакытын тутталлар. Билигин ыарахан туруктаах ыарыһах Чурапчы улууһугар сытар. Кинини робот нөҥүө республикатааҕы кистүмэрдээх балыыһа быраастара диагностикалыахтара. Санавиация суһал сырыыта Чурапчы киин балыыһатыгар илиитин үлүтэн киирбит ыарыһахха тиэтэйэр. Экипажка Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет медицинскэй институтун үлэһиттэрэ. Кинилэр анал портативнай роботы туһанан ыарыһахха көмөлөһөр соруктаахтар. Доруобуйа харыстабылыгар саҥа сүүрээни киллэриэхпитин баҕарабыт. Ол сүүрээн барыта олохтоох нэһилиэнньэ тыс условия олорор дьон доруобуйата тупсарын туһугар диэн сүрүн хайысхалаах үлэлиибит. Саха Республикатын ыраах сытар улуустарыгар маннык саҥа технологияны суһал көмөҕө аан бастакытын тутуннулар. Маныаха медицинскэй роботы Москватааҕы Дыланта компания специалиһа Максим Симдямкин холбоон көрөр-истэр. Ол да буоллар интернет сибээһэ бытаана үлэни атахтыыр. Подключение у нас была проблема с интернетом, была недостаточная скорость. В процессе все-таки связь состоялась. Хотя хотелось бы, конечно, чтобы в районных больницах скорость интернета была повыше. Тогда это значительно упростило бы и вопрос соединения. Сотору кэминэн робот Дьокуускай куорат республикатааҕы иккис нүөмэрдээх балыыһа хирург быраастарын кытары сибээскэ тахсар. Что, да, слышно? А, ну да, Мы хорошо. тоже Да, вас да. слышим. Давайте попробуем, наверное, Да, пройти давайте тогда. Не знаю, насколько у нас. Салгыы тутатына биир идэлээхтэригэр бастакы суһал көмө оҥорорго сүбэ-ама биэрэллэр. Пузыри не вскрывали, да? Пузыри нет, нет, бывает. Просто вскройте, не снимаете, просто вскройте, ага, выпустите. Но не удаляйте, ага. Полностью не удалять. А? Да, полностью не удалять. Нет, вы, нет, вы просто эвакуируете жидкость, но не снимаете вот слущенный эпидермис, ага. Бу иннинэ маннык портативнай медицинскэй роботы Мэҥэ Хаҥалас улууһун киинигэр сүһүөх ыарахан эпэрээссийэтигэр туһанан көрбүттэрэ. Онтон бу технология сэҥээриини ыллаҕына инникитин Саха сиригэр киэҥник тарҕаныаҕа диэн специалистар баҕа санаалаахтар. Александр Колмогоров, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай, Чурапчы.